başlıyor. Gayet iyi. Evet, şimdi zaten ilk başlarda gördüğünüz dün gece patronu falan oynattık sahura kadar. Komik anlar yaşandı falan. Sonra işte çilek milek yıkadım, onları da sizinle sessiz bir vlog halinde paylaştım. Hiç konuşmadan sizler onları izlediniz. Şimdi bugün iftara tam tamına neredeyse bir 40 dakika ya da 50 dakika falan var. Ben bu 50 dakikada ıslak hamburger, evde çocuklarınıza nasıl ıslak hamburger yapabileceğinizi göstereceğim. Dışarıdan almaktansa ki şu dönemde evde yapmanızı tavsiye ederim. Islak hamburger yapacağız. Şimdi malzemelerimi direkt söylüyorum. 2 diş sarımsak veya da benim gibi. Şuna da sarımsak alabilir miyim? Şöyle hazır sarımsağınız varsa. Ondan sonra domates salçası. Onu biliyorsunuz zaten. Hepsini zaten ne kadar koyulması gerektiğini söyleyeceğim. Bir de şöyle evde kendi yaptığınız domates olabilir. Ya da böyle domates, doğranmış domates olması gerekiyor. Şimdi bir tane tencere alayım. Şimdi öncelikle tenceremize 5 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorsunuz. 5 yemek kaşığı sıvı yağını koyduk. Şöyle yağ ile işlemin bittiğini düşünüyorum ve kaldırıyorum. Şimdi 2 diş sarımsak koymam gerekiyor normalde ama ben göz kararı koyacağım. Biz sarımsağı çok sevenlerdeniz. Orada bir şey söyleyebilir miyim? Bence eğer öyleyse 2 çay kaşığı koymaları yeterli olabilir. Tabii kendi bence sarımsak zevklerine göre de olabilir. Yani. Biz sarımsağı sevdiğimiz için şöyle ben 1 tatlı kaşığından az koyacağım ki bu iki Dişe denk gelebilir. 2 dişe denk gelebilir, evet. Şimdi bunları bir güzel kavuruyorsunuz. Bunlar şimdi bir güzel böyle kavrulacak. Yani o sarımsak özünü dışarıya salacak. Öyle güzelce karıştırıyoruz. Sonrasında domates salçasını ekleyeceğiz. Onu da hazırlayayım. Bunların kokusu çıkana kadar karıştırdıktan sonra 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorsunuz. Ben ıslak hamburgeri kendim yapıyordum ama asıl yer bence bana sorarsanız Caddebostan'da bir yer var. Kızılkayalar'dı değil mi aşkım? Aslında Caddebostan'daki değil. Bağdat Caddesi. Hayır. Ya asıl yeri, asıl ıslak hamburgerin vatanı denilen yer Taksim'deki Kızılkayalar. Yani Kızılkayalar'ın şubesi benim gördüğüm Bağdat Caddesi'ndeki. Ama hani oradaki de diğer taraf gibi yapabiliyor. Yakın yapıyor. Aynısı değil ama onu da söyleyebilirim. Yani eğer bir gün İstanbul'a yolunuz düşerse Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız. veya da İstanbul'da yaşıyorsanız, Allah nasip eder şu virüsten de kurtulursak Taksim'deki Kızılkayalar'a veya da Bağdat Caddesi'ndeki Kızılkayalar'a gidebilirsiniz. Yemin ediyorum size böyle oluyor. Tıklım tıklım. Ya ben önünde çok uzun kuyruklar olduğunu hatırlıyorum. Böyle. Evet, kavruldu benim salçam ama sarımsağım. Sen konuşabilirsin bu arada. Çok uzun böyle kilometrelerce bile diyebileceğim kuyrukları hatırlıyorum. Evet ya ben... Hele eğer ki Fenerbahçe şampiyon olduysa Fenerbahçe maçı varsa zaten o gün uğramayın oraya. Mümkünse uğramayın yani. Çünkü maçtan çıkan seyircilerin %90'ı orada yemek yiyorlar. Şimdi salçamı da kattım. Salçamın da kokusu çıkana kadar bir güzel kavuruyorum. Közdürüyorum yani. Bunu böyle kavurduktan sonra normalde 2 su bardağı domates koymamız gerekiyor. Ama ben 2 su bardağı koymayacağım. Kendiniz evde domates de rendeleyebilirsiniz bu arada. İlla hazır domates olmasına gerek yok. Benim evde domateslerim çeri olduğu için. Bu arada Sinan'a da Reels çektiriyorum. Benim telefonumla video çekiyoruz. Onun telefonla Reels'i çekelim. Onu da paylaşacağım bu akşam iftardan sonra. Evet, şimdi artık kendi rendelediğiniz domates olur. Veya da ne bileyim annenizin yaptığı, sizin yaptığınız domatesler olur. Ben şöyle 1, 2, şöyle 3 koyacağım. Duruma göre gene bir bakarız. Bunları da bir güzel böyle kavuruyorum. Ben geri kalan domatesimi de boşalttım. Bu sırada baharatlarını katacağım. Dağ kekiği aslında güzel oluyor. Yediğimiz öyle ama benim evimde dağ kekiği yok kardeşim. Normal kekik var. Gel aşkım.
Reels'ını çek. Tuz katıyorum. Dur. Ya da durdurma, keselim. Karabiber katıyorum. Çok katmayacağım. Göz kararı. Bu salçanın acımtırak bir tadı, böyle hani ekşi mayhoş bir tadı oluyor ya. Onun olmaması için çok az şeker katacağım. Ama önce bunlar bu sırada kavrulsunlar. Yandım, kolum değdi. Neresi? Şu. O ani böyle bir cızlatma oldu. Tatlı şekeri. Where is the tatlı şeker? Toz şeker koyuyorum. Ben göz kararı koyacağım. Bir tatlı kaşığı diyebiliriz. Böyle biraz daha böyle şey yapsın. Bu sırada evde bulunsun kırmızıları karıştırın dermişim. Ay bu arada kolumu tencereye değdirdim ve yandı. 2 yemek kaşığı ketçap. Bunları bir güzel böyle karıştırıyoruz. Bakın. Tencereye değen yer. Şu an felaket acıyor. İşte video çekerken böyle küçük kazalar yaşıyoruz fark ettirmeden ama ciddi anlamda değmiş kolum. Geçen günde şuram yanmıştı. Hatta story atmıştım Instagram'da. Neyse. Çok yanarsa buz koyacağım artık. 2 tane böyle güzelce kare şeklinde yağlı kağıdı şu boylarda yağlı kağıdımızı şöyle buruşturarak suyun altında bir güzel ıslatıyorsunuz. Yani yağlı kağıt şu şekilde ıslanacak. Bunu tencere ya da artık ne de pişirmek istiyorsanız, ben elimde metal süzgeçler olur böyle yuvarlak, ondan olsaydı öyle yapmayı düşünüyordum ama yok, olmadığı için bu şekilde yapacağım. Tenceremin dibine yerleştiriyorum. Siz eğer öyle bir süzgeçiniz varsa o şekilde, yani yağlı kağıt kullanmadan yapabilirsiniz. Şimdi ikinci parçamı da aynı şekilde böyle ıslattım. Şimdi asıl mevzuya geçiyoruz. Hamburger ekmekleriniz ister büyük kullanın ister küçük kullanın, tercih sizin. Bizimkiler ufak. Kaç tane yersin? Yani iftarda da çok yemeyelim zaten. Şimdi bunları alt tabanını bunun alt tabanını bu şekilde ıslatıyorum. Sonra bunu tencereme, o ıslak kağıt serdiğim tencereme hop gönderiyorum. Sadece alt tabanlarını bakın. Evet, gelebilirsin. Şimdi Reels'ı çekelim, siz de nasıl çekiyorum görün. Aç. Tamam, bekle. Durdurdum. Tamam. Ben bir tane yiyeceğim. O yüzden 1, 2, 3 başlat. Evet, tamam. Şimdi Sinan 2 tane yiyecek. Ben bir tane yiyeceğim. Ay bu arada kolum çok kötü oldu aşkım benim ya. Toplamda ben 3 tane yapıyorum. Acil yardım müdahale. Fenistil. Teşekkür ederim. Yine aynı şekilde alt kısımlarını, illa siz şey yapmak zorunda değilsiniz. Hani bu kadar sosu mesela 2 kişilik yapacaksanız söylediğim ölçüleri ve söylediğim ölçülerden daha az bir şekilde kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Yani atıyorum 5 yemek kaşığı yerine 2,5 yemek kaşığı yağ koyabilirsiniz. Bu
bu şekilde azaltarak yapabilirsiniz. Bilmiyorum 2 tane mi yesem, ben de kararsız kaldım. Evet, son ekmeğimi de şöyle tencereme alıyorum. Hatta ben de Sinan gibi 2 tane yiyeceğim ya. Küçük ekmekler zaten. Normalde köfteleri kendiniz de yapabilirsiniz evde. Herhangi bir normal köfteyi yoğurup yapabilirsiniz. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Lütfen köftelerinizin içine yoğururken azıcık, çok azıcık, yani bir kaşık bile değil, çay kaşığı ucu kadar hardal katmalıyız. Sosum burada kalıyor. Şöyle. Bir yandan köfteler kızaracak. Sosumu şöyle alabilirim. Şöyle içini göstereyim size. Böyle olacaklar. Kayıyorlar. Yani o öyle olacaklar. Bunlar bu şekilde duruyor. Ben o sırada hemen köftelerimi kızartıyorum. Yani bilmiyorum siz ne yapıyorsunuz ama ben genelde patates kızarttığım yağı kullanıyorum bu şekilde. Sonuç olarak aynı işlev ya. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi köftelerimi de pişiriyorum hemen. Köfteleri pişirdikten sonra ıslattığınız hamburgerler var ya, alt kısımları. Köftelerinizi oraya koyuyorsunuz. Ondan sonra üst tabanlarını ıslatıp üstüne kapatıyorsunuz. Sonra bence ben öyle yapacağım. Siz yapmayabilirsiniz. Şunu tekrar ıslatıp üstlerine kapatacağım. Ve o şekilde buharda pişireceğim iftara kadar. Altı kısık bir şekilde. Bence gayet güzel olacak. İstesek patates de kızartırız. İstiyor musun? Hiç fark etmez. Şu anda şey değil, çok fazla yüklenmek de istemiyorum Ya aslında. o bende de öyle, biliyor musun? Çünkü şimdi her seferinde aynısını yapıyoruz. Yemeyelim diyoruz ama işte nefsimize yenik düşüyoruz. Evet, aç gözlülük yapıyoruz ya. Doymayacak bir şey Çorbam da var çünkü benim. Bu şekilde. Bu arada kaç dakika var iftara? 20. 20 dakika var. 20 dakikaya kadar yetişiriz diye düşünüyorum. Salatam var yanına. Bugün böyle bir aperatif yapıyorum. Çünkü kaç gündür böyle yemek yiyoruz. Hani ne denir ona? Sebze ağırlıklı falan. İşte bazen insanın canı et tarzı, hamburger tarzı şeyler çekiyor. Ama geçen gün burger'ın bir videosunu gördüm. Ondan sonra midem bulandı. Ekmeği küflenmiş şekilde göndermişler. Yani evde kendiniz yapmanız daha iyi. Yapacağınız şey belli. Hatta benim bir videomda burger sosu da yapmıştık biz. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bildiğiniz Burger King'deki ya da McDonald's'taki neydi o? Big Mac veya da Big King arasında. Yani ikisinden birinin sosunu yaptık. Yemin ediyorum tatları aynıydı. Big Mac. Big Mac mi? Yemin ediyorum tatları aynıydı. Bakın o kadar söylüyorum. Ya Big Mac'i hayvan gibi yiyen birisi olarak Sinan aşırı beğendi. Köftelerimi kızartıyorum. Kızarttıktan sonra hemen geliyorum. Şöyle bir şey yapacağız. Köftelerimiz hazırlanırken, pişerken biz bir yandan da üst kısımlarını sosumuzun içine yatıracağız ki beklesin diye. Şöyle bastırarak. Sinan arada bir bunları alt üst edecek. Bir yandan da Reels çekiyoruz. Hamburgerleri alt üst etsin. Şöyle çevireyim ben size Sinan'ı. Benim de köftelerim bu arada pişti. Ben şimdi bunları tencerede ekmeklerimin üstüne alacağım. Bir pakette 5 tane köfte var, hamburger köftesi. Sinan'a double yapacağım bir tanesini. Eğer isterseniz bu sosta böyle hani pıtırcıklar var ya, onu el rondosuyla geçirerek de yapabilirsiniz ama ben böyle daha güzel olacağını düşündüğüm için, hani sanki hamburgerin içindeki bir sosmuş gibi olacağı için öyle yaptım. İsterseniz siz blenderdan geçirerek sıvı bir hale getirebilirsiniz. Ben artık köftelerimi koyuyorum. Ekmekleri şu şekilde alıyorum. Üstlerine kapatıyorum. Çekebilirsin bu arada. Koy. Görünüyor mu burası? Hı. Koyalım. Son ikiyi ben çekeceğim. Tamam. Şimdi diğer reels'ını çekelim. Evet, şimdi artık bunu ıslatıyorum gene tekrardan. Şöyle güzelce ıslattım.
Hatta artık yırtılma derecesine kadar geldi. İşte Sinan tavada kalanları üstüne döküyor. Bir tane daha keser misin? Sinan biraz küçük kesmiş. Çok az şöyle bir parça kessen yeterli. Evet, bu şekilde şöyle riyasını da çekelim. Ve altını açıyorum. İftara kadar böyle pişecek. O buharıyla böyle yumuşayacak ve mis gibi oluyor. Şu an iftara çok az kaldı. Ay. Ortası damladı be. Normalde erkenden yapmaya başlarsanız altını kısmanız gerekiyor ki öyle pişsin. Ama maalesef ben 7'den sonra başladım. Yani süreyi ayırt edemediğim için 7'den sonra başladığım için altını çok açıkta yaptım ki iftara kadar pişsin, yumuşasın biraz daha diye. Böyle bence mis gibi bir hamburger oluyor diye düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum. Biz de seviyoruz. Sinan da seviyor, ben de seviyorum. Normal hamburger yapmamızı isterseniz eski tarifimle tekrardan yapabilirim bir gün. Güzel böyle patatesler, soğan halkası, hamburger falan. Böyle Big King veya da McChicken. Hatta hamburger etini de biz yapabiliriz. Evet, hamburger etini de biz yapabiliriz. Nasıl isterseniz yorumlarda belirtin. Bence evinizde çocuklarınıza yapmanız daha iyi, daha sağlıklı. Gerekirse güvendiğiniz bir yerden kıymanızı alarak da evinizde kendiniz yoğurup çocuklarınıza o şekilde de hamburger yedirebilirsiniz. Hatta ben olsam ne yaparım biliyor musunuz? Hani genelde bu McDonald'slar, Burger King'ler çocukları kandırmak için çocuklara oyuncak veriyorlar ya. Ben böyle bir poşete, buzdolabı poşetine atıyorum. Çakmakla yakarak, ağzını kapatıp içine bir oyuncak koyarak çocuklarını da böyle kandırabilirim. Bence. Yapılabilir değil mi? Kandırma değil de. Ya kandırma değil de hani bunun evde daha sağlıklı olduğunu, sen benden istediğin sürece bu şekilde ödüller kazanabileceğini söylerim. Ama dışarıda yemektense evde yapılmasının taraftarıyım. Tabii ki de bizler de dışarıdan yiyoruz. Yemiyor değiliz. Hepimiz yiyoruz. Ama emin olun dışarıda 27-28 lira verdiğimizi evde daha az maliyete yapıyoruz. Yani 10 liralık kıyma aldığınızı varsayın. Hayli hayli yeter. 3 tane hamburger çıkar. Çünkü içine malzeme katıyorsunuz. Kıyma büyüyor, büyüyor, büyüyor. Sonra onu bir kavanoz kapağıyla böyle ezerek yapıyorsunuz. Ama isterseniz bir gün yaparım. Ama dediğim gibi poşetin içine bir oyuncak koyarak da çocuklarınızı bu şekilde mutlu edebilirsiniz. Gidin alın. Şöyle bir anahtarlık alsanız kafidir. Küçük küçük arabalar. Yani ama genelde işte Burger, McDonald's gibi yerler çocukları genelde şeyle kaldırıyor. Şu anın Kayyusu atıyorum. Şu an ne çizgi filmler var bilmediğim için. Kayyusu, Pepe'si, Zartı, Surt'u onlarla kandırıyor. Ama artık bunların hepsi oyuncakçılarda satılıyor. Trendyol'da satılıyor, internette satılıyor. Her şekilde çocuklarınızı bu şekilde de mutlu edebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi buyu bakın şu şekilde getirsene. Şimdi bakın o ıslak kağıttan eser kalmadı. Buralarını da görüyorsunuz nemli nemli şuraları. Böyle pişiyor. Evet. O zaman piştikten sonra iftar saatinde buradayım. Aman diyeyim kağıtları koyarken dikkat edin. Az kalsın tutuşturuyordum. Lütfen lütfen dikkat edin. Kenarları böyle kurudukça şu şekilde kaldırın. Bakın burası da tutuşmaya başlamış. Şu şekilde havaya dikin. Böyle dursun yani kurudukça. Şimdi şöyle bir şey. Biliyorsunuz ki benim şöyle bir salatam vardı. Ben yine bunu hamburgerlerimin yanına böyle meze niyetine koyacağım. Ama o gün tuzsuzdu. Ben bunu yaptığımda. Şimdi biraz tuz katmak istiyorum. Salatalarımı da bu şekilde tabağıma ekledim. Evet bir 10 saniye falan kaldı. Ben ezanın okumasını bekleyeyim bence. Az kalsın tutuşuyormuşuz aşkım. O yüzden hepsini yukarı kaldırdım böyle. Ezan okumaya başladım. Artık olduğu kadar. Çünkü çok geç yapmaya başladım. Bakın zaten suları da görüyorsunuz. Şimdi almak için şöyle bir şeyden yardım alacağım. Elin yanar. Şimdi ama tutamıyorum.
Ben alamadım. Sinan'a aldırtıyorum. Gene yandım çünkü. Hemen bir fenistil sürmem lazım. Acele ediyorum işte. Bak ben böyle oluyorum ya. Parmağımı yaktım ya, şu parmağımı. Şimdi size de göstereyim. Reels'dakilere gösterip de size göstermezlik olmaz. Bakın. Biraz yukarı kaldır. Heh. Şu şekilde yakınlaş. Bakın her bir zerresi şöyle ıslak. Bence çok güzel. Aynı şekilde onu da gösterebilir misin? Burası da. Zaten ekmekleriniz şu şekilde, yani şu şekilde buruş buruş olduysa demek ki çok güzel ıslanmıştır. Şimdi artık tadıma geçelim. Biz çekti zannediyoruz ama çekmemiş. Ben şimdi elimle yemeyeceğim. Bıçakla falan yiyeceğim. Çünkü elim aşırı derecede yanıyor, şu parmağım. Şey yapamıyorum, ilaç var. Biz denedik aslında. Size de söylemeye çalıştık ama o sıra çekmemiş. Şimdi Sinan bir daha sizin için tekrar yiyecek. Nasıl olmuş bakalım. Ben çok beğendim. Çok güzel. Daha erkenden yaparsanız eğer daha da ıslanır. Kızılkayalara yakın. Yani Kızılkayalar kadar olamaz. Çünkü orası bir fabrikasyon gibi çalıştığı için. Evet. Ama çok iyi. Ama tadı, tuzu, salçasının kıvamı falan mükemmel bence. Evde denenebilir. Lütfen deneyin. Çocuklarınızı bu şekilde de mutlu edin. O zaman biz iftarımızı açalım. Size de hayırlı iftarlar diliyorum. Sonra görüşürüz. Evet, şimdi iftarımızı yaptık ama ben bir tane de tıkandım. Ki bunu hep söylüyorum. Burger'dan da yesek, atıyorum McDonald's'tan falan da yesek hep bu şekilde tıkanıyorum ve yiyemiyorum. Hatta bazen yarısını bile yiyemiyorum, değil mi aşkım? Ama bunu da zaten hani yiyebildiğini o her zamanki gibi yarısı kadar falandı. Aynen öyle. Bir de bunu normalde Kızılkayalar dediğimiz yerde bir kişi 15 tane yiyen oluyor ya. Evet. Sinan gibi mesela. Yani 13'ü görmüş bir adamla Yardım eder yaşıyorsun misin? sen. Şu an şu elim sakat. Tabağa aktaralım. Bunu ilerleyen saatlerde Sinan ben yerim dedi. Ben de o sırada salatamı yemeye devam ediyorum. Daha fazlasını yiyemeyeceğim çünkü. Bu kadar yani, ben de bu şekildeyim. Hamburger olduğum zaman hepsini maalesef yiyemiyorum. Bu arada elim aşırı derecede kötü. Kolum gene iyi de elime nazaran kolum daha iyi. Dedim bu akşam yemeğin yanında soda içeyim. Ama maalesef gitmiyor yani, hiçbir şekilde gitmiyor. Bunun üstüne streçleyeceğiz mi, ne yapacağız? Şey fırına koyayım. Ama sarımsak kokar fırın aşkım. Üstüne bir buzdolabı poşet geçirebilirsin. Neyse, yemeğimi yiyeyim. Görüşürüz. Selamlar, ikinci günden hepinize merhabalar. Evet, ben şimdi üstümü değiştirdim. Niye üstümü değiştirdim? Bu vlogu kapatıp başka bir vloga başlıyorum. Ama ondan önce bugün için kargom gelecekti, gelmedi. Gelmediği için de bu videoda onu gösteremedim. Amacım bu videoda göstermekti ama size şunu göstereyim. Dünkü tencere muhabbetine elim ve kolumun şu kısımları yanmış bulunmaktadır. Elim hiçbir şekilde geçmiyor. Yani dün çok acı çektim. Bunu da size gösteremedim. Zaten iftardan sonra videoya hiçbir şekilde devam edemedim. Elimi suya dahi sokamadım. Ama şu anlık iyiyim. İşte dediğim gibi size sanki böyle mutfaktayken videoyu yetiştiremeyecekmişim gibi hissediyorum. Panik oluyorum. Oramı yapıyorum, kesiyorum, bir şeyler oluyor. Neyse, çok uzattım. Bu videonun da çok uzadığını düşünüyorum. Çünkü Sinan'ın söz verdiği videoya devam etmem gerekiyor. O yüzden beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim çanını lütfen açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Instagram'dan beni takip edin demiş miydim? Demediysem diyorum. Şimdi dedim. Beni Instagram'dan da takip edin. Öptüm.